せーの。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear 萌えさん。Happy birthday to you. 実はメンバーの一人が、3日前に誕生日で、船窪小屋で誕生会をやろうと
あれ出番。ごめんなさい。